Imam nekoliko strojeva ovdje zapravo. Odlično, odmah vratiš čok. Uključeno. I sada odavdje oslobađam pritisak. Evo vidiš koliki pritisak imam. Sasvim dovoljno za oprati radni stroj. Ovdje zaštopan. Pa ćemo ga malo s jedne strane, malo sa druge. Dobar dan, nova epizoda. Ovako izgleda prljavi hladnjak kod mini bagera. Znači vidiš puno prašine. To je normalno kada se radi pogotovo neka rušenja ili negdje u prašini. Ok, evo ti priliku, možeš vidjeti prljav hladnjak, doduše ne najgori, bilo je i gori slučajeva. I također ovo je hladnjak hidrauličnog ulja i on ti isto mora biti čist, naravno, jer ako je on čist i funkcionalan, onda će ti ovaj biti od raslane tekućine pogotovo. Evo, bitno je da su ti ova sača da nisu isavijana, tako da imaš svugdje prolaz. Evo vidiš na primjer kao što je ovdje gotovo da nema prolaza ili je barem jako smanjen protok zraka. A tebi je bitno za tvoju učinkovitost da imaš slobodan, nesmetan prolaz zraka. Jer kada radiš duže vremena sa mini bagrom, ti zapravo ugriješ poprilično ovo hidraulično ulje. I ako ti ovaj hladnjak nije čist i protočan, to naravno djeluje na ovaj drugi hladnjak rasladne tekućine. Znači oba moraju biti čista. Bilo bi idealno da možeš vidjeti zrak kroz njih. Sada ćemo to mehanički očistiti koliko možemo i onda ćemo ih ispiriti. Idealno bi bilo sa zrakom, a može i sa vodom. A kada već radiš sa vodom, onda pazi da ove sače si ne savijaš na primjer sa nekim jako visokim tlakom. Ne smiješ ih zatvoriti jer onda si smanjio učinak. Evo, to je to, radimo na tome. A ako želiš si dobro kontrolirati radnu temperaturu na svome stroju, vodi si brigu da su ti hladnjaci čisti oba, hladnjak ulja, hladnjak rasladne tekućine i da ti ove sače nisu naravno isavijane. Ja ti koristim ovakav neki alat koji je odličan za ovo, baš dobro poravnava. Evo ga, daš si malo truda i napraviš si to kako spada. Kako napraviti si pritisak vode na ranču? Evo nemam struje, nemam vode, imam bunar, imam agregat, ali kako napraviti pritisak vode da možeš prati stroj? Sad ću ti pokazati kako sam ja to riješio, na koji način. Ovdje sam si priredio ovaj hladnjak za pranje, evo vrijeme mu je. Bitno je da su oba hladnjaka čista, da imaju propusnost zraka kako bi bili učinkoviti. Pa pogledaj kako sam ja to riješio. Sada ću ti sve objasniti. Imam nekoliko strojeva ovdje zapravo. 1, 2, 3 i imam jednu cisternu. Pa idemo redom. Ovdje mi je izbušen bunar oko 10 metara dubine, iako mi imamo jako plitko ovdje vodu u nizini na 6, valjda je već voda. Sad ćemo njega upaliti da vidiš šta on radi. Pumpa već radi svoje, izvlači naravno vodu iz dubine i puni ovu cisternu. Evo vidiš, puni se cisterna od 1000 litara. Onda idemo dalje. Iz cisterne imamo ovdje slobodan pad. Ovdje napajam ovu pumpu. Jer vidiš, na ovaj način sam to riješio. Ovdje mi naravno treba pogon struje za ovu pumpu, a ova pumpa mi napaja dalje mini wash, ajmo reći pritisak vode. Onda ovdje mi je agregat. Pogledaj kako imam fino kolice za agregat. Ovo je od moga pokojnog djeda, uspomena. Baš mi jako dobro koristi. Njega ćemo isto aktivirati. Za svako paljenje mu moraš čok povući. Tako to funkcionira. Idemo i njega upaliti. Odlično, odmah vratiš čok i on radi.
On me napaja sa strujom. Struja ide do ovdje. Evo, to sada moram uključiti. Samo tren. Uključeno. I sada odavdje oslobađam pritisak. I idemo, čekaj samo da me ne okupa. Moram se iza leđa došuljati. To, uspjeh. I evo, pogledaj koliki pritisak imam. Znači, na sve ove sisteme ovdje punim tamo cisternu, tamo mi je agregat, radi. Uglavnom, ovo funkcionira. Pogledaj, pritisak je odličan. Znači, definitivno zadovoljavajući. Gledaj. Na ranču si mogu oprati stroj. Ovaj tamo bager od 3,5 tone mi je nažalost u kvaru. Ima povišenu temperaturu. Bolestan je, ali doslovno temperatura mu bježi i mislim da je brtva glave tamo u pitanju, tako da me to čeka, to nas čeka u novome videu. Upravo sam počeo rastavljati ga i skidati glavu, tako biti će i taj video. Uglavnom, ajmo da se mi vratiti na ovo. Ovo sam htio ti pokazati kako čistimo hladnjake. Naravno, lako ti je to napraviti na nekoj praonici, autopraonici, bez problema ćeš to napraviti. Ovaj je ovdje zaštopan, pa ćemo ga malo s jedne strane, malo sa druge. Ali vidiš, skida se odlično. Ponovno ćemo mu vratiti prolaznost i to će biti odlično, učinkovito. Malo ćemo s jedne strane, malo sa druge. O. Super ide, ovaj tlak, pritisak vode je taman dovoljan, da je dovoljno snažan, a da ne savija ova pera ili sača. To je loše, ako ih posavijaš, onda naravno si izgubio propusnost. Šta ti vrijedi čist hladnjak ako nema propusnosti zraka? Evo, to je to, vidiš, sasvim dobro skida, perem bager, odlično. Možemo i ovu gusjenicu, gledaj kako dobro radi, sve odlazi. Vrlo dobro. Eto ga, to dobit će malo bagerko i pranje, dugo nije dobio. Zaslužio je. Cisterna je sada već skoro do pola puna, sada mogu jednu pumpu i isključiti. To, valjda će ovo ostati ovdje, do sada je dobro. Evo, jednu pumpu mogu isključiti, ona radi jako brzo, ima veliku protočnost, ali ne mogu pritisak dobiti na nju. Ovo će mi biti uskoro dovoljno, evo ovdje je naš plastenik, tu koristim ovu vodu, a ovo radi odlično. Evo, to je sve za ovaj video. Ako ti se svidjelo šta si vidio, možeš ostaviti neki komentar, možeš ostaviti like, hvala ti na tome, to će mi pomoći u mome razvoju. A ovo vidiš kako dobro ide odlično, idem ja raditi dalje. Hvala ti na gledanju i doviđenja, vidimo se u nekom novom videu.